Iranor becbák pablik, Iranor zeggúa palimen espikar asé Muhammad Bagir Golibaf, ibár loiyóre bodda guccá óiye, ibálla bóliyóre bodda guccá zahir gorér. Kiyólla hoilé, yiántu 2 din age ze sulor mazé Muhammad Bagir Golibafe nizor Twitaror mazé ekkán post goijjé, yíanor mazé ekkán ók hotá hoiyé. Irani ókkolór yián adot bála de, ítara ók hotá hoi féle, maincóttu ziyán óibou goi. Tuit yíanor mazé Muhammad Bagir Golibafe leikké de ki, añára USA zeggúa cenkcén marer, USA ze ekkán añárar uore hórkot gorér, yían loiyóre añára becá-becí mojburani ói zargói, añára yiánoré boddac gorí nofaríyum. Iín hone lekédde yá? Muhammad Bagir Golibafe Twitaror mazé leikké dé. Ze sulor mazé Twitaror mazé yían leikké, é sulor mazé post yían Donald Trumpe faiyé. Donald Trumpe fonor fore post yíanoré Donald Trumpe kofi goríyoré, Donald Trumpe lamattú mencén goríyoré leikké dé ki, yá soó yá, Irani maincé waáicca táadde yían, Irani maincé duk fadde yían, Irani maincóttu boddac nuaiyé dé yían, yalóti hotá neeli giyói. Donald Trumpe tec mariyóre hoitó saádde. Ze sulor mazé hotá yían pablike fúinne, Donald Trumpe tec maijjé dé yían dekér, é sulor mazé Irani pablik ókkol, Iranor kissú kissú ofíciyal manúic ókkol guccá óigiyoi. Kiyólla hoilé, Muhammad Bagir Golibafe to ók hotá hoiyé, yían ók hotá. Mogor yíanor fisé ekkán lojik ó asé dé ki, Irani ze hodún pablik asé, ítara hímmot óçai félaibóu, ítara hímmot cóñço gorí félaibóu. Ziyán loiyóre becá-becí ofíciyal manúic ó guccá óiye, Irani manúic ó guccá óiye.